Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, bola bersin-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, bola bersin-aw toylarıńız. Aw, ahay, aw, aha, ahaw, ahay. Búgin gruppamız aǵzası Gúlayım qızın uzatıp atır. Qız uzatıw toyınıń ashı búgin, Quda qálese, qızımız baxıtlı bolsın barǵan jerinde. Ónip óssin. Mine, saat 11de, Quda qálese, ashı. Palaw. Mine. Mine, qara úyler, qara úyler qurıldı. Amanlıq bolsın, sawlıq bolsın. Yadım-aw, yadım-ay, taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sallana, dillana, bir jan. Jańlasın qosıqlar, sayrasın tiller. Isenbeyseń bálkim yarıń barına, tıńla meni baxtım ele aldında. Qosıq aytılar, qosıq jazılar, opalı bol sen súygen yar. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli usı búgingi yaqshı niyetke, yaqshı kúnge biziń mine Gúlayım apamızdıń quwanıshına kelip otırǵan bárshe aǵayin-juwıq, tuwǵan-tuwısqanlar. Elimizde toy, elimizde yaqshı kún bolıp atırıptı, Alla taalanıń buyırǵan kúninde. Adamzat bul ómirge perzent penen shaqalar, ata-ana xızmetin húrmeti menen bahalar deydi. Adamzat bul dúnyaǵa kelgennen keyin, aǵayinler, bir úlken shańaraq bolsam deydi, ullı-qızlı bolsam deydi. Áne, ol hár hám bar jay bolǵannan keyin Alla taaladan soraydı, qız bolsa uzatsam, ul bolsa úylendirsem dep niyet qıladı. Sonday jaqsı niyetlerine búgingi Gúlayım apamız jetisip otır. Álpeshlep ósirgen qızımızdı, qarındasımızdı uzatıp atırıptı. Uzatılıp atırǵan qızımız baxıtlı-taxıtlı bolǵay, ózlerinen kóbergey. Awa, úlken shańaraq bolıp elimizge, xalqımızǵa bir jaqsı bir úlgi bolatuǵınday shańaraq bolıwın Alladan soraymız. Pútin qaraqalpaq xalqı atınan, Ózbekstan xalqı atınan bir usı jaslarǵa bir duwa qılamız, Qudayım Alla, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Búgingi xızmetińizde, Quda qálese, usınday bir neshshe jaqsı niyetler, koncertlerde, toylarda, usınday xalqımızdıń bayramlarında xızmet etip júrgen Aydınlar gruppası ózleriniń jaqsı oyınların sizlerge inam etedi. Marhamat, qabıl qılıp alasızlar, kútip alıńlar. Marhamat. Ashılar jılar. Hey! mına Qaraqalpaqtan bılay júrgen gezde ózimizdiń ana Xorezmniń ústinen ótemiz bılay. Bir dáryadan suw ishken xalıqpız, túrkiy xalıqlar bir bolıp sırdash bolǵan, shu zamin yagona bir yurtdash bolǵan. Kulfatta dost dostga safdash bolǵan, qaraqalpaq, ózbek bir qandash bolǵan deydi. Toy bayramı bitta bolsa yayrashar, márekesi bolsa dárriw birlashar. Qardash doim bir-biriga qarashar. Qaraqalpaq, ózbek bir qandash bolǵan dep bir Xorazmshasiga qarsaylar bolsın. Marhamat! Lezgige bir oynalı, janım shıńa, ahayda, Shamlı qayraǵa uqsap, al janım, ahayda. Lezgige bir oynalı, janım shıńa, ahayda, Shamlı qayraǵa uqsap, al janım, ahayda. Qapıldatıp qas qaǵıp, ishlep iship bas kerip, kimdir ısı tashalı, ellerdi yazıp yarıp, kimdir ısı tashalı, ellerdi yazıp yarıp. Lezgige bir oynalı, janım shıńa, ahayda, Shamlı qayraǵa uqsap, al janım, ahayda. Bular endi haqıyqıy Gruziya tárepke qarap sizlerdi alıp ketedi. Marhamat, qabıl qılıp alasızlar. Aydınlar gruppasınıń shoq jigitleri ózleriniń yaqshı oyınları menen, Gruziya oyınları menen, marhamat, kútip alasızlar. Mine, húrmetli xalayıq, búgin Tashkenttiń qalasında bir úlken bir shańaraqta, mine, eń birinshi atamız Báwedin aǵanıń qızı, mine, sol ózimizdiń hám waqtında birge nelerimizde, qaraqalpaqstanlılardıń merekelerinde birge sol qatnasıp, belsendi qatnasatuǵın aktiv qaraqalpaqstanlılardıń biri Gúlayım kelin. Mine, úyinde toy, óziniń perzent qızın turmısqa shıǵarıp atırıptı. Búgin sonday bizler tashkentshelep aytqanda máhállemizde katta toy. Mine, birinshiden, sol qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Sol eline, xalqına xızmet qılatuǵın, erteń atasına, úlken dedushka, babushkalarına, sizge, sol elimizge, xalqımızǵa bir raxmet alıp keletuǵın, sol ardaqlı kelin bolsın, barǵan jerinde ónip óssin. Sol endigi, Quda qálese, usı kúnleri bir jaqsı bir besik toyların da usınday qılıp yoshlı ótkize bereyik. Mine, bir júdá bir yaqshı búgingi toyımızdı jaqsı ótkerip atırmız. Gúlayımnıń óziniń lichnıy scenariyası asasında, mine, qala berse, rejissyorımız ózimizdiń qaraqalpaqqa belgili, Ózbekstanǵa belgili Muqimiy teatrınıń rejissyorı, ózimizdiń baqsı, ózimizdiń dostımız Rashidjan, mine, sonıń basshılıǵında ótkizip atırıppız. Hámmesi júdá qızıqlı bolıp atırıptı. Xalayıq, búgin sizlerdiń atıńızdan, hámme usı qaraqalpaqstanlılardıń atınan, usı Tashkenttegi qońı-qonsılardıń atınan qızımızǵa baxıt tileymiz. Jolları hám waqıtta haq bolsın. Usı úyge kelse hám waqıtta quwanıp, kúlip kelsin. Quda qálese, quda-ándelerimiz taǵı birge kóbeydi. Quda 1000 jıllıq, kúyew bala 100 jıllıq degendey, Quda qálese, sol qudalarımız penen bir qatnasıw hámmemizge násip qıla bersin. Usınday toylar, jaqsı kúnler hámmeniń úyinde bolsın. Hár bir qaraqalpaqstanlı bolsın, hár bir Ózbekstan puqarasınıń úyinde, úylerinde usınday yaqshı kúnler bolsın. Awızbirshiligimizge kóz tiymesin. Usınday toylardı birgelikte atqarıw, hám waqtında sol xalıq penen birge bolıw hámmemizge násip qıla bersin. Gúlayım, sharshamań. Sizdey anası bar, o qızımız baxıtlı qız. Mine, sonday qılıp tárbiyalep, mine, esiktiń aldına qaraqalpaqtıń, mine, nacionalnıy, milliy qara úylerin tigiw, usınday qılıp, mine, bir organizovat, shólkemlestiriw, bul hár kimniń qolınan kelmeydi. Raxmet sizge. Sizdi bunı bilemiz, xalıq hám bilip otırıptı, hámmesi bilip otırıptı. Pútin usı ózimizdiń Báwedin aǵanıń hámme iskerligi, patriotshılıǵı, elshilligi usı Gúlayım qızına ótken. Bizlerdiń ustazımız, bizlerdiń aqsaqalımız, elem bolsa aldımızda usı basshılıq qıladı, másláhát alıp turamız. Mine, hám waqıtta keyingi waqıtlarda, mısal ushın, Báwedin aǵanıń shákirtleri, mine, sol birinshi Qaraqalpaqstan, bizler student waqtımızda ansambldiń, sol Aydınlar ansambliniń sol basshısı edi. Mine, sol ansambldi elege shekem dawam qıldırıp kiyatırıptı. Mine, Rashidjanǵa raxmet, mine, Jalǵas aǵaǵa raxmet, búgingi xızmette bolǵan hámmeńizge úlkennen-úlken raxmet aytamız. Saw bolıń, aman bolıń, qızımızdıń jolı ashıq bolsın, Quda qálese, qutlı jayına qonıp, bir toyların yaqshı ótkize bersin. Sawlıq bolsın, amanlıq bolsın. Áwmin. Raxmet, salamat bolıń, saw bolıńlar, bárekella.